Byen kontan ki ou'n gard sa randevou avek nou lekip sports. Byenveni pour swiv. Ozordi se basketball ki pou demar nou bann nouvel sports. Federasyon Basketball in dir ki zot pa kontan lafason ki Konsey Nasyonal pour Sports in azir anver deplasman en zenn lekip garson anba 18 an dan en konpetisyon Qatar. Sa federasyon i krwar ki NSC pe tro enterfer dan zot bann fonksyonnman. Federasyon Basketball i anvi eksprim nou mekontantman anver lafason ki NSC i enterfer dan nou loperasyon toulezour. E zot, ler nou pe gete, zot in retir tou nou lotonomi ki federasyon i sipoze annan. E nou, nou pe eksprim nou mekontantman anver sa bann keksoz. OK? Espesyalman anver youth development e sa lekip ki nou'n vwar in fek anbark lo avyon ki'n ale pour Qatar. Federasyon ki'n mal konpran, akoz nou lo kote NSC, mwan menm mwan ki ti ekri sa let, e i annan en mwan pase, mon ti dir ek zot koumsa pour dir sa tim manmay anba 18 an, nou pe antisipe, antisipe sa verb ki mon'n servi. Kekfwa zot, zot pa'n konpran sa verb. Pour dir, i annan en lenvitasyon pour zot al Qatar, e mwan mon ti a kontan ganny input federasyon dan sa zafer, annou ganny, annou call, annou vin en meeting, nou ava asize, nou a koz lo la. E kareman zot ti reponn mwan par email pour dir sa manmay, bann manmay pe al Qatar, i en fe akonpli, sa in fini deside pour zot ale. E menm a sa letan, ni lenvitasyon pa ti ankor gannyen. E se pour sa rezon mon ti envit zot on board pour zot met zot input, ki zot pa'n enterese. Pour met an kler, NSC zis in pran sa lekip san an kontak avek federasyon. Napa nanryen ki'n ganny fer avek federasyon. Federasyon i dan fernwar anver sa. E zis sa lekip in ganny ale, ki bor i pe ale, nou pa konnen, ki son purpose, nou pa konnen. E sa i met nou federasyon at risk avek nou federasyon enternasyonal. Akoz federasyon ki sipoze anmenn bann lekip dan konpetisyon. Se pa NSC ki sipoze anmenn bann lekip dan konpetisyon. Youth development, federasyon fer en progranm youth development, mwan avek mon bann expert ki kot mwan, nou a fer en lot progranm, nou a met lo latab, nou a asize, nou a pran en meyer bout ladan pour nou kapab ganny en pli bon youth development program ki letan nou pe konmans anba 12 an, anba 14 an montan. Federasyon ti dir mwan dan en semenn pou gannyen. La ozordi nou'n ariv plis ki 3 mwan. Nou kontinyen avek foutbol. Gavin Jeanne i nouvo lantrener lekip nasyonal Sesel. Jeanne ki ranplas Rodney Choisy in siny en kontra 2 an. E la in dir ki son priyorite se pour prepar lekip nasyonal pour prosen Zwe de Zil ki pou fer Moris an 2019. Premye koz, mon pe vreman look forward mwan, akoz i en latas ki vreman, vreman, vreman difisil. Mon'n ganny nominen par federasyon parmi en group dimoun pour nou fer en prezantasyon. Prezan mwan, menm mon'n fer prezantasyon, mon ti still pa tro annan sa gran lentere mwan. Mon ti imazinen ki 2018 mon pou repoz en kou, mon ti'n fatige, mon ti'n fatige en pe ek foutbol akoz dan mon lekip, mon tou le lannen mon ti war mon pe pas dan menm sitiasyon kot bann gro lekip vini pran ou zwer, ou war ou toultan bezwen rekomanse. Mon'n dir mon a poz en kou 2018, me par kwensidans sa zafer national team in vini. Parey mon dir ou, mon pa ti pe tro montre gran lentere menm apre sa prezantasyon. Me plito bann zwer ki'n vreman ankouraz mwan. Letan zot in tande ki mon'n fer prezantasyon, mon ti parmi en group coach. Mon'n ganny bokou call sorti kot zot, ouswa kot mon pe pase dan semen, war en zwer aret obor mwan, bann zwer kekfwa ki en pti pe stab dan national team. Zot in aret obor mwan, dir mwan, "Coach, nou ti a kontan war ou la." E mon motivasyon vin par sa mwan. Zis, si ou annan konfyans zwer, savedir napa nanryen ki kapab anpes ou fer en bon travay. Zisteman, ganny konfirmen dan sa pos, ki en pti pe travay ki petet en pti pe, pa tou, me ki pou petet pwen depar. Nou lobzektif se Zwe de Zil 2019. Sa i lobzektif lekip. Mon fer bokou resers avan mon pran, mon konfirm mon lekor, mon dir, "Ok, mon pou pran sa pos." Letan mon gete, i annan bokou, bokou, bokou travay, Georges. Mon fer mon pti resers, get en pti pe depi 2015, apre Zwe de Zil, kote nou stand, nou bann rezilta tou dernyerman, ki nou febles, ki nou pwen for. I montre ki aktyelman dan Losean Endyen, ou kapab dir nou dernyen, letan mon get statistik, letan mon pe dir nou dernyen dan lesans ki mon'n vwar en pti pe Moris son rezilta, Madagaskar, sa de lekip in bat nou tou dernyerman. Mon'n vwar pour Komor, mon'n vwar pour Maldiv. Sa bann lekip in met plis gol ki nou, zot in concede mwens gol ki nou, zot in ranport plis game ki nou, zot in perdi mwens game ki nou, dan tou zot bann konpetisyon ki zot in fer lo nivo kontinantal. I montre ki nou, nou dan en gran travay pour fer. Apre osi, mon'n get en pti pe dernyen lannen ki mannyer nou'n ete, nou vwar ki nou'n concede bokou gol. Mon krwar enn bann febles ki nou annan. Menm si nou, tou le lannen nou bann defander ki pe ganny meyer zwer. E letan nou gete, nou pe concede gol. Mon pe pran en lekip la ki sorti dan son dernyen defet, ti 6-0 kont Zimbabwe. Savedir mon premye latas se ki mannyer mon kapab sey aret ankes gol, aret les gol antre premye bout, apre rod sa balans kot petet nou a sey konstri en pti pe plis, be en pti pe pli kreatif devan gol kot petet nou a skor en pti pe plis osi. I en latas ki difisil akoz si ou ti mazinen ou lekip ti deza annan sa balans defansiv, ou ti pe mazinen pour fer zis sa travay ofansiv, oubyen si ti annan sa bon travay ofansiv, ou ti mazin zis aranz sa bout defansiv. Me la ki mon pe vwar, i toulede an menm tan. Mon annan mon 2 an pour mon fer sa travay, e mon pou bezwen fer sir ki pli vit posib ki by Zwe de Zil 2019, nou annan en tim ki annan en serten lidantite ki letan nou pe zwe, i annan en bout kot tou dimoun i konnen swa sa lekip son defans i difisil pour kas li, ouswa en lekip ki kree bokou loportinite, ki fodre ou vey en pti pe son lofansiv osi. Nou reste touzour avek foutbol menm. Dan match Lig Premye Divizyon ki'n zwe ozordi, St Louis ek Light Stars in kit lo draw 0-0. Me antretan yer, Foresters in konn son dezyenm viktwar konsekitiv dan lig sa sezon. Yer zot bat Northern Dynamo 1 gol lo 0, ki fer sa lekip Northern Dynamo in konn de defet konsekitiv. Foresters ek Northern Dynamo avan sa rankont, toulede ti'n ranporte e perdi sakenn en match. Vedir yer ti ase enportan pour esey kontinyen zot sezon lo en bon not. Foresters ki ti skor senk fwa dan dernyen match kont Anse Réunion, ti'n desann pour esey vin fer parey. Me Northern Dynamo ti premye pour tap target atraver free kick Rajomanana, ti tre bon parad goalkeeper Kitson Cecil ki sa sezon pe zwe avek Foresters. Pour bann zwer Northern Dynamo, zot ti krwar ki zot ti'n ouver skor sa match, me sa pa ti konte. Goalkeeper Cecil ti bezwen reste vizilan, ankor i ti enplike apre sa dan en kontatak Dynamo. Apre sa, Foresters ti reponn avek free kick Martin William, me lo bout, Tony Kizito, ki'n rezwenn Foresters, ti mank target. Sa lekip baze Mont Fleuri ti reste danzere dan sa premye lanmwatye. Isi ti enn zot pli bon konbinezon, Kizito i aranze pour Brandon Labrousse, me son lese ti tro direk lo goalkeeper Franck Moutoni. Skor premye lanmwatye ti termin 0-0. Dan dezyenm lanmwatye, ti'n ekspekte ki Dynamo ti ava aranz zot kalite zwe. Foresters zot ti touzour dan bon lakok, sirtou letan Kizito i alert Francis Norris, me i rat son kontrol. Letan Kizito i zwe en gran pas avek Ryan Henriette, sa zenn zwer i debord byen pour shot, me goalkeeper Moutoni ti aret son lese. Dynamo pa ti kapab sorti anba sa presyon. Minit pli tar, Tony Kizito ti vwar lespas pour shot e sa lese ti raze avek dezyenm poto. Presyon sa lekip Mont Fleuri ti peye dan 70yenm minit zwe, letan ki Martin William i alert Francis Norris dan lezel pour li santre, Tony Kizito dan bon pozisyon i ouver skor sa match. Foresters ti'n ganny lavans 1 gol lo 0, avek Kizito ki'n aprezan vin top scorer Premye Divizyon avek kat gol, apre fer en hat-trick kont Anse Réunion La Digue dan dernyen match. Dynamo pa ti pe kapab zwe zot zwe labitid e ti napa kontrol dan milye laplenn. Enn zot meyer sans ti isi lo cross Aldo Dufresne, zwer Malgas Rajomanana i met son lese latet direk dan legan goalkeeper Cecil. Apre sa, repons Foresters ti anmenn danze devan gol adverser e anfet Foresters sak fwa ti pe mont en latak ti paret ki zot pou skor. Isi, William i persiste dan kote gos, son shot ti zis pas akote. Northern Dynamo ti touzour a la resers sa gol egalizasyon. Zot, letan ki zot ti lo latak ver lafen, zot ganny en sans atraver free kick Marcus Maya, me sa enn ti fini lo crossbar. Sa lekip an ver, zot ti pe touzour rod fason pour asiz zot viktwar, parski en gol pa ti ase pour asiz lo la. Lo sa free kick, lesey akrobatik Kizito ti pas par lao. Performans Dynamo ti dezapwentan, par kont Foresters zot ti reste dominan. Tar dan match ti zoli lesey Martin William ki fors en zoli parad depi goalkeeper Moutoni. Foresters alafen ti bat Northern Dynamo 1 gol lo 0 pour konn zot dezyenm viktwar konsekitiv dan trwa match. Sel match ki zot ti perdi sa sezon ti kont St Louis. Foresters aprezan annan li 6 pwen, tandis ki Dynamo, sa ti zot dezyenm defet konsekitiv dan Lig Premye Divizyon. E aksyon foutbol Premye Divizyon i kontinyen demen, 5h30 Stad Linite, Au Cap pou rankontre Revengers. Lot sports par lekip ki dan progranm ozordi i handball. Sa federasyon pou demar zot sezon sa Sanmdi avek tournwa curtain raiser, kot la APC Sisters pou rankontre Au Cap Sisters e Super 8 pou fas kont Duranta Brothers. Me antretan, sa federasyon pe demann tou dimoun ki kontan sa sports, sirtou bann zwer ek lantrener, pour respe desizyon bann zofisye pandan bann match. E bann zofisye zot a zot tour pe ganny demande pour kontinyen met zot azour avek bann devlopman ki pe kontinyelman annan dan sa sports. Mon lapel avek piblik pour vin kot Palais des Sports. I annan bann game tre enteresan dan bann Sanmdi apremidi, letan handball i perform. E nou, an federasyon, nou'n met lanfaz en bon pe lo disiplin avek bann lekip. Nou'n zwenn bann manager, nou'n koze ek zot dan meeting zeneral, e koze disiplin. Nou anvi ki federasyon osi, bann ki ansarz referee, i met lanfaz lo bann referee, officiating ki i devret aler, kalite officiating devret en pti pe monte. E pour nou kapab war pli bon match. E an menm tan, par egzanp, letan bann delegasyon osi pe deplase, pe al sak konpetisyon, par egzanp, bann ki pe al CJSOI, bann referee pou annan serten pti kour zot pou fer avan konpetisyon. E apre, bann osi ki pe al Zambia, sa de referee, zot pou ganny sans atenn en kour osi laba Zambia pour zot kapab ogmant zot kalite dan officiating. Savedir, ler bann referee vini, mon ekspekte bann referee perform en pti pe pli alaoter, kontrol bann game alaoter, e mon krwar nou pou war ase bon game pandan la. Avek sa, nou'n ariv lafen nou bann nouvel sports. Mersi pour swiv sa enn, me gard ou randevou demen menm ler pour plis aktyalite sportif.